selalu ada. Senang itu sementara. Jika senang jangan terlalu. Jika sedih jangan terlalu. Panas banget, Bang. Tapi lu mah, gua mah kan lagi kedinginan. Tapi soalnya kemana Teng? Nyeduh kopi orang betul, set. Ya keburu api habis ini mah. Jadi tinggal abu doang. Awamat ah, Man. Dia begitu, nungguin dia mah lama. Bener nyampe jadi abu nih. Api. Dingin banget, Man, gua. Mau tidur, Man, ya? Lama banget. Lama banget, Man, dia mah. Emang juga lagi menikmati api unggun ya? Iya, sebelas kopi nih niatnya, Mas. Weh, nih kopi Ah, udah lama jadi. Lama banget. Kayak permasalahan negara Lu ini di lama. mana sih? Ah. Lu tahu sendiri air sini dingin, jadi lama panasnya. Matu doang ya buat batuk doang ini mah. Ngomong-ngomong lu dewekan doang, Le. Emang si Betong mana sih? Yah, lu tahu sendiri Betong mah biasa main panas-panasan. Dia kalau dingin nih kena penyakit gidu. Hebatnya kalian kagak pakai sarung, kagak dingin. Gua udah kedinginan banget ini. Malah ngantuk lagi. Payah lu mah. Ya, Le. Cabut ya. Iya payah. Lah tidur lah. Ah, buluk doang lu. Hitam sama dingin takut. Ah, gua ditinggal sama mobil molen. Nyanyi apa, Man? Gendeng doang. Apa nu nyanyi apaan? Slang. Oke. Tadi gue nyari chordnya dulu. Dompet dalam foto. Dalam dompet. Oh iya, foto dalam dompet. Gue maunya dari rapnya aja. Gua Mantap. Ayo. 1, 2, 3, 4. Masihkah diriku di dalam hatimu? Masihkah fotomu di dalam dompetku? Udah ya, gua apa itu doang. Buset, gitu doang. Emang apa? Pengamen aja lebih banyak, 2.000. Yang penting mah sekedar bisa. Payah lu mah. Tapi emang ini tempat enak banget, Le. Sejuk banget, sejuk, set. Apalagi ditemenin api unggun. Wah, mantep banget ini tempat buat kita curhat-curhat ya kan, ditemenin api unggun sama kopi. Set. Jarang-jarang gue malah soalnya tempat-tempat begini. Mana bocah dapat aja di tempat begini ya, tempatnya murah ya kan, suasananya damai, tentram. Waduh, enak banget dah. Le, budak apa ya? Gua tanya, panggil. Le. Apaan itu tadi ya? Pukul itu. Iles-iles batang kemaluannya no. Nah itu buset dah, malah pelukan lagi dari habis kali. Gede-gede kayak orang tolol, main cemplakan aja. Nih jember banget, jember sampah. Oh Marni, Ih, itu. Badanmu halus sekali Marni. Ih, jembernya. Ih, dah. Ih, bisa kita halus gua main sama lu mah. Ih, apa lu sih kopi ya? Lah. Lu ngapa panik banget kayak dikejar leasing? Buset, dingin banget, set. Berasa juga gua. Hawa-hawanya, set, sampai merinding gua. Padahal mah tadi gua berasa ada tangan yang megang pundak gua. Ya namanya puncak mah hawanya dingin, Man. Lagian lu gua ditinggalin dewekan. Ya gua curhat sama api doang sama kopi. Lu ngajak ke puncak kagak ada prepare tuh. Tahu-tahu jemuran gua udah pada basah semua nih. Nah. Ini doang, kolor doang, kaos. Ya karena yang dadakan selalu jadi. Cuma wacana doang, tapi kagak berangkat. Bener juga sih. Cuman bocah kayak kebluk tuh. Biarin lah kerjaannya. Biarin deh. Masa liburan tidur? Biarin, payah deh mah. Anak muda. Masih ini. Apa gara-gara makan mie saya pelan-pelan nih? Iya itu lagi komen atau Lah, buset. Enak banget ya. Habis makan, tidur, berak. Ya tinggalnya mati doang, mati ya. Anak muda gitu doang kerjaannya. Deh. Makan, tidur, berak. Aduh. Ya udah, nyerempel-nyerempel itu. Apa itu? Nonton iklan ini mah. Itu kayak Bilang buset apa sih? Mana bau bet kepet? Nih, Tangan. tangan apa lagi? Warna hitam, tangan. Saya parah man, main fisik lu dikatain. Tangan di atas warna hitam. Apaan sih? Apaan sih? Ada-ada aja lagi. Udah modern, zaman sekarang. Masih Tua, percaya tua aja. doang udah lu mah tidur aja tidur lah. Tahu lah. Betul ya. Tangan tangan apa lu ya? Kagak jelas banget kita lagi nonton UFC. Iya. Kalau ada nih, gua gendong-gendong, gua mau pulang. Jadi apaan? Ah udah. Lepet enak. Wah, jangan-jangan itu tangan yang megang pundak gua kali tadi ya di depan. Ah, kalau gua cerita, ntar bocah pada takut lagi. Ah, biarin dah. Woi, diem aja lu. Apa sih? Emang apa? Kagak, nggak apa-apa. Orang mau senang-senang malah pada bengong aja. Gua ngantuk banget. Gua mau tidur dulu ya di sofa ya. Di sini gua kagak biasa, ini tempat orang susah. Gua belum ngantuk, gua mau nonton. Ya udah, ya. Ya udah. Gua tinggal dulu bentaran. Ya. Iya. Astagfirullahaladzim. Aduh, apa itu putih-putih? Aduh, tak sama. Teng, bangun Teng. Gua ngeliat tadi ke jendela. Apaan sih? Bangun Teng. Gua ngeliat putih sama, aduh. Takut banget gua. Ada apaan sih? Negatif thinking aja lu. Itu putih lewat, aduh. Apaan sih le? Ah, buta putih. Takut banget lu, udah gede juga. Kagak ada apa-apaan kemarin mah, pila ini mah aman. Teng, temenin gua apa? Serem banget. Mana di kampung orang lagi. Siapa yang mau nolongin coba Teng? Ini dari jauh dari perkampungan Teng. Ah, lu le. Udah bewokan masih takut aja. Ya udah, yuk gua temenin dah. Ya udah. Ngeri gua Teng. Lu nonton apa nih? Itu UFC Fried Chicken. Kayak berantem ini. Pong-pong mulu. Astagfirullah. Tukang bener Teng. Iya le. Putih. Gua kata lu goro kali le. Apa jadi lenje banget sih? Serem banget bego itu. Ah, gua takut ini. Iya, aduh. Kalau digigit panik gua. Mana belum kawin lagi. Kawin lagi dulu sih. Udah gua kata kali le. Ah, udah gerak kemana kondisi lu. Kawin lagi le. Tolong. Bisik. Ini serem banget. Betung. Kawan. Itu suara apa itu?